ג' עמוד א' איז דף י"ג עמוד א' אויבן, איז נעכטן האבן מיר אנגעהויבן די שמועס אז ס'איז געשטאנען אין די משנה, די משנה האט אונז געגעבן א list ווער איז ווער איז ווער איז חייב ביי היזק, איז די ערשטע זאך אויף די list איז געווען נכסים שאין בהם מעילה, נכסים וואס איז נישט דא ביי זיי קיין מעילה, האט די גמרא פארשטאנען אז מען רעדט אז ס'איז יא הקדש אבער ס'איז נישט דא קיין מעילה. נו, וואס איז יא הקדש און נישט מעילה? קדשים קלים לויט רבי יוסי הגלילי. דאס מיינט אז ס'איז דא קדשי קדשים און ס'איז דא קדשים קלים. קדשי קדשים איז א חטאת מיט א אשם מיט א מיט א עולה, דאס זענען קדשי קדשים. דאס עסן אדער גייט די גאנצע זאך אויף די מזבח, אדער עסן נאר זכרי כהונה אין די בית המקדש. מען שעכט עס אין א special פלאץ, שחיטתן בצבא, איז נאר איז די זכרי כהונה קען עס עסן יום ולילה עד חצות אין די בית המקדש, און נאכדעם קדשים קלים איז בכור, מעשר, פסח, תודה, שלמים, דאס זענען אלע קדשים קלים, זיי קען מען עסן אין גאנץ ירושלים, און דער וואס ברענגט די קרבן עסט עס, ס'איז א אנדערע ס'איז א אנדערע situation, די ישראל עסט עס מיט זיין משפחה אין ירושלים. איז דאס וואס די ישראל עסט למשל א שלמים, איז דאס איז קדשים קלים, איז א קדשים א בהמה וואס איך האב געזאגט הרי זה שלמים, אדער הרי זה תודה, און די בהמה יעצט געגאנגען האט מזיק געווען, איז דאס לויט רבי יוסי הגלילי, פון דעם קען מען נעמען געלט. איז לאמיר זאגן איז א שור תם, קען מען גובה זיין מגופו. דאס מיינט אז מען וועט ברענגען די שלמים, דו העסט ברענגען די שלמים ווייל דו ביסט די בעל הקרבן, סאו דו דארפסט ברענגען די קרבן, דו העסט עס ברענגען און איך וועל עסן די פלייש. יא, דאס איז basically וואס מען גייט טון. יא, נאך און איז שפעטער אין די גמרא גייט זען וויאזוי מען עסט די פלייש ווי ס'גייט צו, אבער על כל פנים דאס איז וואס מען האט נעכטן געזען לויט רבי יוסי הגלילי, יעצט גיימיר אביסל אריין, איז נעכטן האט מען געזען א גאנצע שמועס וועגן בכור, א גאנצע סתירה, בקיצור, ס'איז געבליבן אז בכור וואס איז קדוש מרחם, לויט די גמרא נעכטן, האלט די די גמרא היינט גייט גיין מיט א אנדערע מהלך, אבער לויט די גמרא נעכטן איז א בכור וואס איז קדוש מרחם, אפילו רבי יוסי הגלילי איז מודה האט נישט קיין דין פון קדשים קלים. למעשה היינט גייט מען נישט גיין מיט דעם. לאמיר גיין, גופא. ומעלה מעל בשם, דאס איז די פסוק וואס שטייט ווען איינער, די הלכה איז אז ווען איך האב, ווען איך גיב דיך, ווען איך גיב דיך מיין זייגער צו היטן, און דו קומסט נאכדעם זאגן אז עס איז פארלוירן געווארן, אדער עס איז גע'גנב'עט געווארן, דארפסטו מיך מאכן א שבועה. אבער אויב איך האב דיך געגעבן עפעס וואס באלאנגט פאר הקדש, מאכסטו נישט קיין שבועה, ווייל עס איז נישט דיינס, ס'איז הקדש. אויב איך גיב דיך א חפץ פון הקדש צו וואטשן, און דו האסט עס פארלוירן, איז דארפסטו נישט שווערן. אבער למעשה רבי יוסי הגלילי לערנט מעלה מעל בשם לרבות קדשים קלים שממונו אז ס'הייסט יא די ממון בעלים און פאר דעם דארף מען יא שווערן דברי רבי יוסי הגלילי. פיין, אז קדשים קלים הייסט ממונו של אדם, אויב איך גיב דיך מיין קרבן שלמים אדער מיין קרבן תודה צו היטן ביי דיך אינדערהיים און דו האסט עס פארלוירן דארפסטו מיך יא שווערן, איי ס'איז הקדש? ס'הייסט ממונו של אדם, ס'איז מיינס, איך גיי עס עסן, איך איך בין responsible אויב ס'פארלירט זיך, בקיצור, ס'איז מיין property. בן עזאי איז מסביר רבי יוסי הגלילי, ער רעדט נישט פון יעדע קדשים קלים, אונז האמיר געשמועסט קדשים קלים איז דא א תודה מיט א שלמים מיט א בכור מעשר והפסח, זענען אלע זענען אלע קדשים קלים'ס. איז בן עזאי זאגט אז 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 לרבות את השלמים. און בן עזאי זאגט לרבות השלמים אבער יוסף בן דוסתאי אומר לא אמר בן עזאי אלא בבכור בלבד. איז בן עזאי קומט דא דן זיין אין די אין שיטת רבי יוסי הגלילי, און בן עזאי זאגט אז רבי יוסי הגלילי האט נאר געזאגט זיין זיין ענין אז קדשים קלים האט א דין ווי ממון בעלים, ער זאגט דאס נאר ביי שלמים, ער זאגט עס נישט ביי אלע קדשים קלים, נאר ביי שלמים. פיין. יא י"ג עמוד א' אויבן. אבער יוסף בן דוסתאי אומר לא אמר בן עזאי אלא בבכור בלבד. אקעי, די גמרא גייט יעצט מסביר זיין די ברייתא. אבער basically דא דא דריי נעמען, און און אפשר אפילו דריי שיטות. אבער לאמיר זאגן ס'איז נאר דא צוויי שיטות. ס'איז דא שיטת רבי יוסי הגלילי. שיטת רבי יוסי הגלילי איז אז קדשים קלים איז ממון בעלים. okay? יודי? קדשים קלים איז ממון בעלים. okay. so יעצט בן עזאי זאגט אז די דין, די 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 שיטה פון רבי יוסי הגלילי אז קדשים קלים ממון בעלים איז נישט אלע איז נישט אלע קדשים קלים, דאס איז specifically א שלמים. okay. so יעצט לכאורה נישטא קיין שום סיבה צו זאגן שלמים איז נישט א תודה אבער לאמיר מ'וועט באלד דן זיין מער בעיון וואס ער מיינט צו זאגן. פיין, ער מיינט נאר, ער רעדט נאר פון א שלמים. קומט רבי יוסי בן דוסתאי זאגט ניין, בן עזאי מיינט נאר, נישט א שלמים, נאר א בכור. okay? so ס'דא קדשים קלים, און די שאלה איז וועלכע קדשים קלים רעדט מען? רעדט מען פון א בכור אדער רעדט מען פון שלמים? לאמיר זען. זאגט די גמרא, אמר מר, בן עזאי אומר לרבות השלמים למעוטי מאי. קומסט מיך זאגן אז רבי יוסי הגלילי זאגט קדשים קלים, לכאורה מיינט רבי יוסי הגלילי אלע קדשים קלים. קומט בן עזאי און זאגט ניין ער מיינט נאר א שלמים. איז וועלעכע קדשים קלים קומט ער ממעט זיין? אזוי ווי איך האב געזאגט ס'נישטא קיין שום סיבה צו זאגן אז א שלמים און א תודה זאל זיין אנדערש איינער פונעם צווייטן. איז פארוואס? וואס איז די קאנצעפט? א שלמים מיט א תודה ביידע פון זיי, און וויאזוי גייט עס? זענען צוויי אנדערע מיני קרבנות, א שלמים ברענגט איינער סתם ווייל ער געהאט א גוטע טאג, אדער סתם איינער וואס וויל עסן פלייש און ער קען באשטיין צו עסן אין ירושלים, זאל זיין א קרבן, זאל נישט סתם זיין געפרעסן, זאל זיין הייליגע דאס און מיט דעם גיבט ער אויך א קרבן, סא א תודה איז specific ווען איינער וויל געבן thanksgiving, ווען איינער וויל זאגן שכוח, איינער געהאט א צרה און און ער איז געהאלפן געווארן, איינער געווארט פאר קינדער, ער געהאט א קינד, איינער געווארט צו ווערן א חתן, ער איז געווארן א חתן, איינער פון די ארבעה די פיר מענטשן וואס דארפן בענטשן גומל, ער וויל בענטשן גומל, גייט ער צו בית המקדש און ער ברענגט א תודה, די תודה האט אנדערע דינים פון א שלמים, עס איז דא געוויסע מצבים וואס קען זיין ס'איז א חיוב, אבער אבער ניין, אין נארמאלע אופן איז א תודה נישט קיין חיוב, א תודה איז בעצם איינער וואס וויל זאגן שכוח. יעצט וואס איז unique אין די תודה? א תודה למשל, א תודה קען מען עסן פאר ווייניגער צייט, נארמאל יעדע יעדע קדשים קלים חוץ פון תודה, אלע קדשים קלים, אויך חוץ פון קרבן פסח, ווייל קרבן פסח איז unique, אבער אלע קדשים קלים קען מען עסן לשני ימים ולילה אחד, דאס מיינט היינט, היינט נאכט און מארגן בייטאג ביז ביינאכט. כ'הער נישט. okay, לאמיר זאגן אבער עפעס אין די ווינטער וואס קען יא זיין פריש. איז קענסט נאר לשני ימים ולילה אחד. ליום ולילה עד חצות מיינט היינט און היינט נאכט, that's it. מארגן צופרי איז שוין איז over. אפילו חצות, יא, לא אמרו חכמים עד חצות אלא הכל קודם מן העבירה. בקיצור. איז ווי האלט מען? אה, וואס א תודה איז. א תודה למעשה דארף מען חוץ פון די, איך זאג עס פשוט אויף מ'גייט זיך שפעטער זען אביסל מער, א תודה, חוץ פון די פלייש וואס מ'עסט, דארף מען ברענגען 40 חלות. ס'איז א טאן, איך מיין ס'איז א ריזיגע amount פון חלות. און דאס אלעס דארף מען עסן אין ירושלים, ליום ולילה עד חצות, און דאס פארברענט מען אויב ס'בלייבט איבער צופרי. דאס דארף ברענגען 40 חלות, יעדע איינס א אנדערע מין חלה, און און דאס דארף מען ברענגען צוזאמען מיט די תודה, דאס נעמט, דאס קען נעמען צענדליגע מענטשן צו עסן די amount, און דאס איז אסאך א shorter amount of time, די באקאנטע תורה פון די נציב, פארוואס א תודה קען מען נאר עסן יום ליל תורה חצות, לכאורה מען דארף עסן אזוי פיל, חוץ פון א גאנצע בהמה וואס דו דארפסט עסן, דו דארפסט עסן 40 חלות אויך, און דו קענסט נאר עסן אין ירושלים, טהור'ע מענטשן יום ליל תורה, וואס איז פשט? ס'איז ווייל א תודה ברענגט איינער צו זאגן שכוח. און די ס'איז אוממעגליך, דו דארפסט invite ן פערציג פופציג מענטשן עס אויפצועסן. דאס דאס איז די כוונת התורה, די תורה זאגט קענסט נאר עסן פאר איין טאג, ווייל תורה וויל זאלסט מאכן א גרויסע סעודה, זאלסט invite ן אסאך מענטשן, זאלסט מאכן ברוב עם, דו זאגסט שכוח, זאג שכוח ברוב עם. איז דאס איז אזוי די נציב, ס'איז א beautiful הסבר, כ'מיין ס'איז ממש, ס'איז ס'איז א הסבר על פי פשט, געוואלדיג, על כל פנים. רבי יוסי הגלילי זאגט אז קדשים קלים, וואס include ט אין זיך שלמים מיט תודה מיט בכור מעשר בפסח, און נאך פארשידענע קרבנות, איז דאס איז איז ממון בעלים. קומט קומט בן עזאי, בן עזאי זאגט ניין ער מיינט נישט אלע קדשים קלים, ער מיינט specifically שלמים. די גמרא וואס הייסט שלמים? וואס מיינט ער נישט? זאג נישט וואס מיינט יא, וואס מיינט ער נישט? ווען דו זאגסט ער קומט מיינען שלמים, וואס מיינסטו מוציא צו זיין? די גמרא אמר מר בן עזאי אמר רבי שלמים למעוטי מאי איריא למעוטי בכור, נישט מסתבר. השתא ומה שלמים שטעונין סמיכה נסכים ותנופה חזה ושוק, א שלמים דארף מען מאכן סמיכה פארדעם די בעלים מאכן סמיכה, און מען דארף מיטברענגען מיט זיך דאס נסכים, דאס מיינט מען דארף מיטברענגען מיט דעם וויין, און נאכדעם געבט מען פאר די כהן די חזה ושוק און די כהן מאכט תנופה, מען טוט כל מיני rituals מיט די בהמה, און ממילא עס איז זייער הקדש'דיג, איז אויב די שלמים איז הקדש, איז זיכער די בכור וואס מען טוט נישט די אלע ענינים, איז זיכער זיכער מנהג אזוי, און אויב דער שלמים זאגט איז ממון בעלים אפילו מען טוט די אלע ענינים, איז זיכער מסתבר צו זאגן אז בכור זאל זיין ממון בעלים, איז ווייל מען טוט נישט די אלע ענינים. איז יא איז ומה שלמים שטעונין סמיכה נסכים ותנופה חזה ושוק אמרת ממון בעלים הוא בכור מיבעיא, איז מסתבר בכור אויכעט בכלל, און תודה אויכעט לכאורה וואלט איך געזאגט, אלא אמר רבי יוחנן למעוטי מעשר, מעשר בהמה. אה. הבכור והמעשר והפסח, וואס מיינט מעשר? מעשר מיינט, יא יעדער צו אונז האבן שוין געלערנט פון די קידושין וועגן די, יא, מען דארף נון, נון א', נון א' איז עס געווען, יא, נון א', על כל פנים איז וואס איז די מעשה, מען זעט, יא איינער האט הונדערט בהמות, וואס דארף ער טון? ער עפנט די טיר, מען לייגט ניין, די צענטע דאס, און ווייטער, יא די צענטע, נאכדעם נעמען אלע צענטע בהמות, און דאס דארף מען ברענגען, מען קען עס עסן, מען דארף עס עסן אלס א, אלס א whatever, אלס basically אלס א שלמים, מען ברענגט עס צו די בית המקדש און מעשר, אבער דער מעשר איז מורא'דיג חמור, ווייל די מעשר קענסטו נישט פארקויפן, די פסוק זאגט לא יגאל, איז די ווארט לא יגאל איז זייער זייער א שטרענגע לשון, ווייל למשל איך וועל מסביר זיין די קאנטרעסט, א בכור שטייט לא יפדה, איז א בכור איז קדוש, א בכור האט מען נעכטן געשמועסט, מ'וועט באלד זען נאכאמאל, א בכור איז קדוש מרחם, ס'ווערט געבוירן א בכור איז איז קדוש, פון די מינוט וואס איז געבוירן דארף מען ווערט עס בעצם א קרבן, מען מוז ברענגען אויף די מזבח, לא יפדה, מען קען נישט אוועק נעמען די קדושה דערפון, א בכור אדם קען מען פודה זיין, יא, דאס איז א מצוה פודה צו זיין, א בכור בהמה קען מען נישט פודה זיין, קענסט נישט געבן פינף סלעים פאר א כהן זאגן געב מיך צוריק מיין בהמה, אין כזה דבר, די בהמה גייט אויף די מזבח, אבער שטייט לא יפדה, לא יפדה מיינט דו קענסט נישט אויסלייזן עס ארויסצונעמען פון פון הקדש, אבער אויב איך וויל קען איך עס פארקויפן פאר דיך און דו עס עס ברענגען, דו עס עס געבן פאר די כהן, okay? אדער קען זיין מ'רעדט פאר די כהן אז דו געסט עס פאר די כהן, און די כהן קען עס פארקויפן פאר אנדערע כהן, קען זיין דאס מיינט עס. על כל פנים איז שטייט לא יפדה, לא יגאל איז נישט אויסלייזן איז אסאך א שטערקערע לשון ווייל ביי חרם ווען איינער איז מחרים זיין רכוש שטייט אויך לא יגאל, איז לא יגאל האט אסאך א heavier connotation ווי לא יפדה, זאגן חזל אז וועגן דעם איז לא יגאל מיינט א בכור קען איין כהן פארקויפן פארן צווייטן כהן, לא יגאל וואס דאס געבט מען נישט פאר די כהן דאס דארפסטו ברענגען אין ירושלים, אבער דאס קען מען נישט דאס קענסטו נישט פארקויפן. פיין. איז לאמיר זעהן. זאגט איז וועגן דעם ווען אונז זאגן מיר אז קדשים קלים האט א דין ווי ממון בעלים, דאס מיינט אלע קדשים קלים חוץ פון מעשר. ווייל היות מעשר איז חמור מאוד אז איינער קען עס נישט פארקויפן פאר די צווייטן אפילו צו ברענגען אויף א קרבן, איז וועגן דעם איז איז דאס איז נישט ממון בעלים. וועגן דעם למשל אין אזא case ווי דא, אדער איינער האט עס געגעבן פאר פאר פקדון פאר א צווייטן יענער האט פארלוירן, אדער אין א case ווי א א שור וואס איז א וואס איז מעשר האט געשטויסן א אנדערע בהמה, איז אין די case לאמיר זאגן וועט ער האלטן אז דו קענסט נישט נישט דא פון וועם צו נעמען געלט, ווייל עס האט נישט קיין דין פון קדשים קלים. איז למעוטי מעשר כדתניא בכור נאמר לא תפדה ונאמר ונמכר און די הלכה איז נמכר תם חי ובעל מום חי ושחוט אז אויב ס'איז א גאנצע בהמה אן קיין מום וואס מ'דארף ברענגען דעם מזבח איז ווען ס'איז לעבעדיג קענסטו עס קענסטו עס פארקויפן ובעל מום וואס דעמאלטס גייט אראפ די קדושה איז חי ושחוט קען מען עס פארקויפן אפילו אין די store מ'קען עסן די פלייש אבער במעשר נאמר לא יגאל ואינו נמכר לא חי ולא שחוט לא תם ולא בעל מום א מעשר איז געענדיגט, די רגע עס איז די צענטע בהמה, קענסטו גארנישט טון מיט דעם, אפילו עס שטארבט, אפילו עס איז א בעל מום, עס אפילו גארנישט. איז על כל פנים, איז ווען איך זאג אז רבי יוסי הגלילי זאגט אז קדשים קלים איז ממון בעלים, מיינט ער, קומט בן עזאי זאגן ער מיינט שלמים, און יעדע זאך וואס איז אזוי ווי א שלמים, און נישט מעשר. Beautiful. רבינא מתני לה אסיפא, רבינא לערנט די דין פון מעשר אויף די סיפא, רבי יוסי בן דוסתאי אומר, לא אמר בן עזאי אלא בכור בלבד. בן עזאי זאגט נאר זיין דין, נישט שלמים, בכור. פיין. למעוטי מאי? אילימא למעוטי שלמים, דהיינו אז שלמים האט נישט אז נאר בכור האט א דין ווי קדשים קלים. יא, אז נאר א בכור האט א דין ווי ממון בעלים. נו וואס נישט? ווייטער, וואס קומט ער ממעט זיין? נו, וועסטו מיר זאגן אז ער קומט זאגן אז א בכור האט א דין ווי קדשים קלים, אבער א שלמים, איך קען דאך נישט זען יואלי, אזוי אין די, יא, אבער א שלמים האט א דין ווי, האט נישט קיין דין ווי ממון בעלים, יא? איז, איז, זאגט די גמרא דאס איז נישט מסתבר, ווייל א בכור איז קדוש מרחם, א בכור איז געבוירן געווארן, יא, דאס איז די איינציגע זאך וואס איז עכט קדוש מרחם, איז א בהמה, ליקוט כלל בידך, איז א א א בהמה, איז דער בכור איז קדוש מרחם, יא? גראדע איז נישט מדויק, ווייל א כהן איז קדוש מרחם, און א בכור אדם איז אויך קדוש מרחם. so ס'איז נישט פשוט, ס'איז נישט פשוט. יא. א בכור, א בכור, א בכור פון די מאמע, יא, א בכור פון די מאמע קען זיין א קדוש מרחם, און א א כהן לכאורה איז אויך קדוש מרחם. על כל פנים, נחזור לענינינו, אז אין די סיפא געשטאנען אז רבי יוסי בן דוסתאי זאגט, אונז האבן א מימרא פון רבי יוסי הגלילי, אז קדשים קלים איז ממון בעלים. איז געקומען אין די רישא און געזאגט אז ס'מיינט א שלמים און אלץ אזוי ווי א שלמים זענען ממון בעלים. וואס איז נישט ממון בעלים? מעשר. פיין. רבי יוסי בן דוסתאי זאגט אז די דין אז קדשים קלים איז ממון בעלים, ער רעדט נאר פון א בכור, נאר א בכור איז ממון בעלים. די גמרא וואס הייסט נאר א בכור און נישט וואס? נישט שלמים? נישט מסתבר. ווייל של מה דאך א בכור וואס איז קדוש מרחם איז ממון בעלים, שלמים וואס ביז נעכטן איז געווען א נארמאלע ציווילע בהמה, איז לא כל שכן איז ער ממון בעלים. פיין. און וואס רעדט מען פון אויכעט מעשר? אז נאר א בכור איז קדשים קלים, האט א איז ממון בעלים, מה שאין כן מעשר איז נישט ממון בעלים. זאגט די גמרא די מעשר אין די רישא האסטו נישט געקענט זאגן. ווייל די רש"י זאגט איז שלמים, די סיפא זאגט בכור בלבד, אלא בכור בלבד, נאר בכור איז ממון בעלים, לכאורה אלעס אנדערש איז אפילו שלמים איז דאס, דאס איז די conversation דא ווייטער. זאגט די גמרא, רבינא מתני אסיפא, רבי יוסי בן דוסתאי אומר לא אמר בן עזאי אלא בכור בלבד, למעוטי מאי אילן ולמעוטי שלמים, השתא מה בכור שקדוש מרחם, זאגסטו ממונו הוא, שלמים מיבעיא? אמר רבי יוחנן, למעוטי מעשר כדתניא, בכור נאמר לא תפדה ונאמר תם אונז האבן יעצט געזען די זעלבע זאך אויבן, נאכאמאל, יא? מ'קען עס איבערזאגן שטייטער. כדתניא, ווי שטייט אין די ברייתא? וואס שטייט? איך דארף צוריק גיין. בבכור נאמר לא תפדה, ונאמר ונמכר תם ובעל מום. חי ושחוט. תם חי, בעל מום חי ושחוט. אזוי איז א בכור, ווייל ס'שטייט לא תפדה. במעשר שטייט א שטרענגערע לשון לא יגאל, און די הלכה איז אז מעשר אינו נמכר לא חי ולא שחוט, ולא תם ולא בעל מום. איז ממילא דאס וואס ער קומט זאגן אז בכור האט א דין פון קדשים פון ממון בעלים, דאס איז דאס איז בכור מיט שלמים מיט תודה מיט אלעס, ווער נישט, נישט מעשר. זאגט די גמרא למעשה קענסט נישט זאגן, הא בכור בלבד קאמר, קשיא. ער זאגט בכור בלבד, איז אין הכי נמי, די גמרא זאגט עס שטימט נישט. ס'זעהט אויס אז לויט איז פשט אזוי, let's wrap it up ווייל דא ענדיגט מען מיט דעם. אין אונזער משנה איז געשטאנען אז מען צאלט נאר ווען די מזיק איז נישט דא קיין מעילה אין די מזיק, ווען מען איז נישט מועל אין די מזיק, האט די גמרא פארשטאנען אז ס'מיינט אז עס איז הקדש אבער עס איז נישט מועל, וועגן דעם האט מען געזאגט קדשים קלים לויט רבי יוסי הגלילי, איז מען אריין אין די סוגיא ווען זאגט רבי יוסי הגלילי אז קדשים קלים איז ממון בעלים, דהיינו איז מען נישט מועל אין דעם, איז האט מען געזען אדער זאגט ער עס ביי שלמים און א תודה און א בכור, יעדעם איינעם חוץ פון מעשר. ווייל מעשר שטייט לא יגאל און מעשר האט א דין אז מען קען עס נישט פארקויפן איינער פארן צווייטן, אפילו א בכור וואס איז קדוש מרחם, מען קען עס אבער פארקויפן איינער פארן צווייטן, אויב איך האב א בכור, א לעבעדיגע בכור קען איך זיך עס פארקויפן, אויב איך האב לעבעדיגע מעשר אדער אפילו טויטע מעשר א בעל מום נישט קיין חילוק, מען קען נישט פארקויפן, אויב מען קען נישט פארקויפן האט נישט קיין דין ווי ממון בעלים, אויב נישט קיין דין ווי ממון בעלים ביסטו פטור, ביסט נישט responsible אויף דעם. דאס איז די ערשטע מהלך, דאס איז די מהלך אין בן עזאי. רבינא וויל זאגן אז רבי יוסי בן דוסתאי, אז די דין פון מעשר גייט ארויף אויף די שפעטערדיגע דין. אז די צווייטע מאן דאמר זאגט אז עס גייט נאר ארויף אויף בכור. ווען זאגט רבי יוסי הגלילי אז אז קדשים קלים איז ממון בעלים אויף בכור? פרעגט די גמרא לאפוקי וואס? וועסטו מיך זאגן לאפוקי שלמים? נישט מסתבר. אויב בכור וואס א קדוש מרחם זאגסטו איז ממון בעלים, וועסטו מיר זאגן אז שלמים נישט? זאגט די גמרא ניין, אין הכי נמי, שלמים, בכור, אלע פון זיי זענען ממון בעלים, וואס נישט מעשר, די גמרא למעשה זאגט בכור בלבד, קאמר קענסט שוין קשיא, דאס איז די שמועס וואס האבן מיר יעצט געהאט, רבא אמר, you guys are all overthinking it, אין די משנה איז געשטאנען נחשים שאין בהם מעילה, וואס מיינט עס? נחשים שאין בהם דין מעילה, מאי ניהו דהדיוט. גארנישט מער, דו זאגסט עס שטייט מעילה מיינט עס אז עס איז הקדש מעילה, ניין, עס מיינט מיר נישט מועל, וואס מיינט עס מועל? איז נישט קיין בר מעילה בכלל, ער האט נישט קיין דין מעילה, נישט קיין קדשי קדשים, נישט קיין קדשים קלים, נישט חי, נישט שוחט, נישט מחלקו, גארנישט! anything וואס איז הקדש, בדק הבית, הקדש גייט מיך נישט אן, anything וואס איז הקדש איז מען נישט responsible פאר, זאגט די גמרא ביסט נישט ריכטיג, ביסט נישט גערעכט אבער. ווייל למעשה אויב דו וואלסט געווען גערעכט וואלט געשטאנען אין די משנה אז נכסים של הדיוט, וואס מיינט נכסים שאין בהם דין מעילה? וואס מיינט אין בהם מעילה? נכסים שאין בהם מעילה implied ט אז ס'איז דא נכסים וואס זענען יא הקדש וואס מ'דארף נאך אלץ צאלן, און וועגן דעם איז מען אריין אין די גאנצע פלאנטער פון קדשים קלים, ווייל אונז לערנען אין די משנה מ'פארשטייט זאגט אז ער רעדט קרום און ער וואלט געקענט רעדן גראד, איז מסתבר אז ער מיינט עפעס מרבה צו זיין, איז ער מיינט מרבה צו זיין הקדש אויכעט. די גמרא אין הכי נמי איז רבא נישט גערעכט. אין הכי נמי. אין הכי נמי. איז וואלט איך געזאגט אז קדשים איז פטור. ניין. וואס דארפסטו מיך זאגן די הלכה בכלל? וועם דען? נאכאמאל. איך קום דאך, ווען איך זאג הדיוט מיין איך נאר הדיוט, right? ווער איז חייב? נכסים של הדיוט זענען חייב. און נכסים של הקדש זענען פטור, יא פשוט, אויב נישט זאג גארנישט. איז אויב דו זאגסט נכסים של הדיוט זענען חייב, אויב דו זאגסט מיך אז נאר נכסים של הדיוט זענען חייב, זאג איך אז נכסים של הקדש זענען אלע פטור across the board, including קדשים קלים, including אלעס. און אזוי וויל רבא לערנען. למעשה די גמרא זאגט אז אויב רבא וואלט געווען גערעכט, וואלט די משנה געשריבן הדיוט, למעשה די משנה שרייבט נישט הדיוט איז רבא wrong. און מאי ניהו דהדיוט, גמרא וויל ליתני דהדיוט קשיא. okay, יעצט גייען מיר צוריק צו אונזער מעשה וואס אונז האמיר established אז קדשים קלים צאלט יא. יא, יעצט דארף מען דא אריינגיין אביסל אין די nitty gritty דא. okay? so אונז זעמיר געבליבן אז אין די משנה איז געשטאנען נכסים שאין בהם מעילה. יא, נכסים שאין בהם מעילה, דאס מיינט אז ס'איז דא א הקדש וואס צאלט. וועלכע הקדש? א שלמים. דאס איז די easiest case. לאמיר נעמען א שלמים, אזוי פסק'נט מען, שלמים איז זיכער קדשים קלים. באלד גיימיר רעדן פון תודה. לאמיר רעדן יעצט פון שלמים. שלמים מיינט, פשוט לאמיר רעדן וואס מיינט די בהמה, וואס מיינט די קאנצעפט, איך נעם א בהמה, א קי, ווייל איך בין אין ירושלים מיט מיין משפחה, איך וויל ברענגען א קרבן אויף די מזבח, so וואס מ'גייט טון איז אזוי, איך גיי ברענגען די קרבן, די בהמה אויף די מזבח, ביי די שלמים, מ'גייט געבן א געוויסע חלק פאר די כהן, חזה ושוק, יא, מ'מאכט תנופה אויף דעם, די חזה ושוק גייט מען anyway דארפן געבן פאר די כהן, אבער כמובן דא מאכט מען תנופה אויכעט, מ'גייט לייגן די insides, די אימורים, מיט די חלבים, גייט מען לייגן אויף די מזבח, און איך גיי נעמען די פלייש. right? so די edible פלייש basically גיי איך עסן, חוץ פון די חזה ושוק, און און די אימורים גייט מען לייגן אויף די מזבח. זייער גוט, יא. יעצט, די שלמים האט געשטויסן א א דאס איז א א תם, so א תם צאלט נאר חצי נזק. okay, so די שור לאמיר זאגן איז ווערט 200 דאלער. די שור איז ווערט 200 דאלער, און ער האט געשטויסן א שור וואס איז ווערט 200 דאלער, וויפיל דארף ער צאלן? הונדערט, beautiful. יעצט דא דא א פראבלעם. די, יעצט אויב אונז גיימיר צוטיילן די 200, 150 איז פלייש, 50 איז אימורים. יא, 50 גייט ארויף אויף די מזבח. okay? זייער גוט. so די הונדערט, די די צוטיילסט די 200, איז די פראבלעם איז אז יעצט וואס גייט מען טון? גייט מען זאגן פאר די ניזק, קום אהער, דו עס, דו עס האלב פון די פלייש. יא, דא דא פלייש פון 150, so דו קענסט נעמען 100. אה, דאס איז וואס די גמרא קומט דא זאגן, אז בעצם איך וואלט געזאגט אז דו קענסט, אז דו קענסט נעמען די גאנצע הונדערט, למעשה איך דארף נעמען הונדערט פון די קי, איך פון די אקס, איך גיי נעמען הונדערט פון די אקס, נעם איך הונדערט פון די פלייש. זאגט די גמרא, אבער דו קענסט דאס נישט טון, ווייל, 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 ווייל פופציג, פופציג פון דעם זענען אימורים, יא, פופציג דאלער value דא זענען אימורים, איז אויב דו נעמסט, אויב דו נעמסט אויב דו גייסט נעמען הונדערט פון די פלייש, איז פשט איז דו האסט גענומען 25 קעגן די אימורים. יא, שטימט? האסט גענומען 25 קעגן די אימורים. איז, איז דו קענסט, אבער דו קענסט נישט נעמען 50, 25 קעגן די אימורים, ווייל האלב פון די בהמה, יא די בהמה האט געשטויסן אז א גאנצע בהמה. so די בהמה איז די אימורים האבן געשטויסן און די פלייש איז געשטויסן. ס'איז נישט גארנישט ווערט, ס'איז אלץ נאך, מ'זעהט דאך ס'איז ווערט פופציג. ס'איז איין גרויסע בהמה. הא? ניין ס'איז ווערט, ס'האט א monetary value, whatever that value איז, ס'האט א monetary value, יא? איז יעצט, יענע, דו קענסט נישט נעמען, וואס די גמרא זאגט איז אז דו קענסט נישט נעמען ווערט אין די פלייש קעגן דעם. מען צוטיילט די בהמה אין די לענג basically און finished. דו קענסט נאר נעמען basically דו גייסט נאר קענען נעמען 75. און דו גייסט נישט קענען נעמען נאך 25 אין די פלייש ווייל דו קענסט נישט נעמען פון די אימורים. ענק איז דערביי. לאמיר זען. און דאס גייט אונז introduce ן צו א גאנץ אנדערע מחלוקת, איך וועל שוין יעצט זאגן, אז דא מחלוקת אזוי. די מחלוקת איז אז אויב ס'איז דא א בור ברשות הרבים, okay? ס'איז דא א בור ברשות הרבים, און ס'איז דא א אקס אקס number one, אקס number two, איז דא א מזיק מיט א ניזק, לאמיר זאגן, יא? so איז דא א בור, עס קומט איין אקס, ער שטופט אריין א אנדערע אקס אין דער בור און די בהמה שטארבט. straightforward מעשה, יא? בור, בהמה, אנדערע בהמה, די בור, זייער גוט. יעצט, די בעל הבור, לכאורה איז פטור, ער האט גארנישט געטון. דיין שור, יא וואס איז דא געשען? א שור האט א, מיין בור האט נישט מזיק געווען אזוי ווי בור איז מזיק, מיין בור איז דא געווען, דיין בור האט, דיין שור האט אריין, יא? איז דא מחלוקת, ר', וואס? יא, יא, מאך נישט קיין funny face. גערעכט, און וואס? און גארנישט איז נישט געשען. און גארנישט איז נישט געשען. איך פארשטיי נישט. איך פרעג דיך א שאלה. קען זיין, אבער לאמיר זאגן, איך פארשטיי נישט. אויב ס'איז דא. א קאר איז אייביג כאדם המזיק. איך וויל רעדן פון, לאמיר זאגן, אויב ס'איז דא, אויב ס'איז דא, okay, א משל גייט עס נאר מער confuse ן. אבער די point איז אז, ס'איז נישט אינגאנצן אפגעפרעגט וואס דו זאגסט, אבער איך זאג אז לויט די חכמים איז, די חכמים זאגן אז די בור למעשה האט נישט מזיק געווען אזוי ווי א בור איז מזיק. א בור איז מזיק, איינער גייט אדורך און ער פאלט אריין אין די בור. דא איינער האט אריינגעווארפן איינעם אין די בור. איז דער וואס האט אריינגעווארפן האט מזיק געווען. וואס איז א חילוק צו ער שטויסט אים אין קאפ צו האט אים אריינגעווארפן אין א בור? פיין. איז וועגן דעם זאגן די חכמים אז דו קענסט נעמען חצי נזק פון די בעל השור. וואס איז מיט די אנדערע חצי נזק? א בור צאלט 100%, יא? ווען דער איינער וואלט אריינגעוואקט און אריינגעפאלן אין די בור וואלט ער געצאלט 100%. דו קענסט נישט נעמען 50, דו באקומסט די 50 פון די בעל השור און finished. ר' נתן זאגט ניין. ר' נתן זאגט די בעל השור צאלט 50 און די בעל הבור צאלט 50. פיין. יעצט זאגט די גמרא אזוי, לאמיר לערנען די גמרא אינווענדיג און פארשטיין פארוואס איך האב דא סתם introduced נאך concepts. זאגט די גמרא אמר רבי אבא שלמים שהזיקו גובים מבשרם ואינו גובים מאימוריהם. אה, אז מען נעמט, מען נעמט נאר געלט פון די, איז די הוה אמינא מיינט, האט די גמרא פארשטאנען אז מען מיינט אז דו קענסט נעמען פון די פלייש, אבער פון די אימורים קענסטו נישט אהיים נעמען אימורים. פשיטא אימורים לגבוה סלקא, מען ברענגט זיך אויף די מזבח, וויאזוי מיינט זיך עס אהיים נעמען? ניין, לא צריכא לגבוה מבשרם כנגד אימורים. אה, אז דו קענסט נישט נעמען געלט אין די פלייש, value אין די פלייש, קעגן די אימורים. אמר אליבא דמר. אי אליבא דרבנן, בנוגע די מחלוקת וואס האבן מיר יעצט געזען, אז ווען ס'איז דא א, ווען דו האסט א דעפ, ווען ס'איז דא דא צוויי parties וואס האבן מזיק געווען, איז דארפסטו גיין צו די responsible party, און דו קענסט נישט נעמען פון איין, פון איין אויף די חשבון פון די אנדערע. איז פשיטא. הא אמרי כי ליכא לאשתלומי מהאי, ווען דו קענסט נישט נעמען פון די בעל השור, ווייל ער געט דיך נאר חצי נזק, לא משתלמי מהאי, קענסט נישט גיין צו די בעל הבור נעמען די אנדערע, די אנדערע האלב. איז וועגן דעם דא אויך, דו קענסט נישט נעמען פון די אימורים, איז וועגן דעם, און די זעלבע, איז ממילא, פארשטיי איך, גיי איך apply ען די זעלבע logic, דו קענסט נישט נעמען פון די, פון די, פון די בשר, קעגן דעם נאך 25. און וועגן דעם איז פשוט, דארפסט מיר נישט זאגן. אי אליבא דרבי נתן איז דאך נישט אמת. הא אמר כי ליכא לאשתלומי מהאי משתלם מהאי. לויט רבי נתן וואלט איך יא געדארפט קענען נעמען פון די בשר קעגן די, קעגן די, קעגן די, ווי הייסט עס, קעגן די אימורים. אויב איך קען נעמען פון די בור, ווייל, נאכאמאל, let's put it this way, אפילו לויט רבי נתן, אויב דער שור איז א מועד, גייט מען נעמען נזק שלם פון די בעל השור. אזוי מיין איך. ווייל איך מיין ער איז די primary מזיק. ניין, אויב איז א מועד. אויב איז ער א מועד. יא, גערעכט, אבער ניין ניין ניין, אבער איך קוק אן מצד די היזק. איך רעד נישט פון די case, איך רעד אויב א שור מועד האט געשטויסן א שור, ער האט אים אריינגעווארפן אין א בור. איז לויט, איז דעמאלטס צאלט ער נזק שלם. איז לויט ר' נתן, נעמט מען חצי נזק פון אים און חצי נזק פון אים, איך מיין, איך מיין, איך ווייס נישט. איך ווייס נישט. על כל פנים, אבער איך וואלט געמיינט אז מען נעמט נאר פון די בעל השור. און מען נעמט אייביג פון די בעל הבור צו compensate ן פאר די בעל הבור, פאר די בעל השור, אזוי זעט אויס. על כל פנים איז אויב אזוי דא אויכעט, נעם יא פון די בשר, וואס זאלסטו נישט נעמען פון די בשר? אויב די אימורים קענען נישט צאלן ווייל די אימורים נאר מעגן צו גיין, איז נעם יא פון די בשר. זאגט די גמרא ניין, לא קשור צו די מחלוקת רבנן און רבי נתן בכלל. איבעית אימא רבי נתן איבעית אימא רבנן, מען קען עס פארענטפערן לויט ביידע, די אונזער הלכה דא אז די גמרא יעצט האט געזאגט אז מען קען נישט נעמען פון די בשר value קעגן אימורים, די גמרא זאגט פשוט, לויט די רבנן איז דאך פשוט, לויט רבי נתן איז די הלכה נישט אמת, איז לויט וועם רעדסטו? איז זאגט די גמרא ניין, ס'קען זיין א חידוש סיי לויט די רבנן סיי לויט רבי נתן, לאמיר זען. איבעית אימא רבנן, הני מילי בתרי גופי, אבל בחד גופא מצי אמר ליה מכל היכא דבעינא משתלמנא. זאגט די גמרא ניין, ווען זאג איך פאר אז די בעל ידי, ווען זאג איך אז די בעל ה אז איך קען נישט נעמען געלט פון די בעל הבור, דאס איז ווייל ס'איז דא די צוויי parties און איין party למעשה קוק איך אן אלס א innocent party, איז ממילא וועגן דעם אז איך קען נאר נעמען האלב פון אים, איז נישט קיין סיבה אז איך זאל קענען גיין צו די צווייטע. איז דאס איז ווען ס'איז דא צוויי אנדערע parties, צוויי אנדערע responsible מענטשן בעצם וואס ס'איז דא צו גיין צו, קענסט נישט גיין צו איינער אויף די חשבון פון די אנדערע. דא וואלט איך וואלט איך געווען געטראכט אז ס'איז איין גרויסע בהמה, וואס איז א נפקא מינה וועלכע part פון די בהמה איך נעם? קא משמע לן ניין, קא משמע לן אז מען צעטיילט די בהמה אין די לענג, און ווען נישט, דו קענסט, ס'איז א האלבע בהמה, און און אלץ איז included, און וועגן דעם, דאס איז די חידוש אפילו לויט די רבנן. אפילו די אפילו די רבנן זאגן אייביג אז מען קען נישט נעמען פון די אנדערע party, אבער דאס וואלט איך געוואלט מיינען אז נאר ווען ס'איז צוויי אנדערע זאכן, קא משמע לן אזוי. פיין. דאס איז די חידוש לויט די רבנן. וואס איז די חידוש לויט ר' נתן? איבעית אימא ר' נתן, התם הוא דאמר ליה בעל השור לבעל הבור, אנא תוראי בבירך אשכחתיה. מאי דלית לך לאשתלומי מהאי, משתלמנא מינך. ר' נתן קוקט צו אינגאנצן אנדערש. ר' נתן זאגט הער מיך אויס. ער גייט צו צו די בעל הבור, ער זאגט איך האב געזען, איך האב געטראפן מיין טויטע שור אין מיין בור. איך נעם פון דיך 100%, איך קען נישט קיין חשבונות. whatever דו קענסט נעמען פון יענעם, נעם פון יענעם. so דו קענסט נעמען חצי נזק, גיי נעם דיין חצי נזק, I don't care. למעשה דו ביסט דא responsible. היות דו ביסט responsible, meaning, איך ווייס נישט צו דו ביסט responsible. דו, למעשה, I caught you red handed בעצם. דו האסט מיין טויטע שור אין דיין בור. און ממילא גיי איך נעמען פון דיך וואס איך קען נישט נעמען פון אים. אבער דא, דא פארשטייסטו אויכעט אז די בהמה באשטייט פון אימורים און בשר, און דו פארשטייסט אויכעט אז ביידע האבן מזיק געווען. נו איז איינער נישט מער guilty פון די אנדערע? איז אויב אזוי, איז די הלכה איז אז אפילו אין א אבל הכא מי מצי אמר בשר אזיק אימורין לא אזיק. דא קען ער, דא קען ער עפעס קומען זאגן אז די בשר האט מזיק געווען און די אימורים נישט, ער פארשטייט אויכעט אז די בשר און די און די אימורים האבן ביידע מזיק געווען, און אויב זענען ביידע included אין די בהמה וואס האט מזיק געווען דארף מען צעטיילן די גאנצע זאך. אין אנדערע ווערטער, דארט ביי די בור, דארט ביי די בור קען ער זאגן פאר די בעל הבור אז איך האב געטראפן מיין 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 situation אין דיין בור, און ממילא דארפסטו compensate ן פאר whatever איך באקום נישט פון אים. אבער דא פארשטייט ער אויכעט אז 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 די אימורים האבן מזיק געווען, און די אימורים זענען part פון די בהמה, און אויב זענען part פון די בהמה איז אויך דאס א חלק פון די חצי נזק מגופו. און ממילא איז די הלכה איז אז דו קענסט נישט נעמען איינס. טאמער ס'איז נזק שלם וואלט ער אויך נישט באקומען די אימורים. טאמער ס'איז נזק שלם. אז די בהמה אז ער דארף צאלן נזק שלם און די בהמה איז ווערט לאמיר זאגן טויזנט. טאמער ס'איז נזק שלם נעמט ער וואס ער קען, ניין טאמער נזק שלם נעמט ער פון זיין bank account. נזק שלם איז נישט נאר מגופו. ער נעמט אים סתם געלט פון. יעדער נעמט נזק שלם. יעדער נעמט מן העליה ביי נזק שלם חוץ פון לויט רבי עקיבא אדם דאזיק okay פיין. גיימער ווייטער. גיימער. אמר רבא תודה אה דאס איז געווען א שלמים. וואס וואס איז געשען? תודה שהזיקה גובה מבשרה ואינה גובה מלחמה. אה, א תודה וואס האט מזיק געווען, א תודה וואס האט מזיק געווען, נעמט מען געלט פון די, פון בשרה, יא, די תודה האט מזיק געווען און ס'ווערט, די היזק איז 200 דאלער, לאמיר זאגן פון די בהמה קענסטו ארויסנעמען 50, איז נאר דא 50, ס'איז א קליינע שעפסעלע, איז די בהמה קענסטו ארויסנעמען נאר 50, איז יעצט, ס'איז דא לחמי תודה אויך, מ'דארף ברענגען ברויט מיט יעדע תודה, פון די לחם קענסטו נישט נעמען. גמרא לחם פשיטא. ס'איז פשוט אז דו קענסט נישט נעמען פון די לחם, ס'איז נישט מגופו. מה זה דאס? ס'איז נישט מגופו. אוודאי קען נישט נעמען פון די לחם. זאגט די גמרא, ניין, זאגט די גמרא סיפא איצטריכא ליה. ניזק, למעשה ווער עסט? ניזק אוכל בשר ומתכפר. די ניזק עסט, די ניזק עסט די פלייש. okay. ומתכפר מביא לחם, יא I'm sorry, ניזק אוכל בשר ומתכפר מביא לחם, די ניזק איז אוכל בשר ומתכפר מביא לחם, און די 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 בעל בית, די מזיק, ער ברענגט די לחם, די לחמי תודה, ער מחיוב, basically ס'איז זיין קרבן, אבער איך עס עס, איך עס די די פלייש על כל פנים, יא? זאגט מיר הא נמי פשיטא, וואס דען, ער האט צוגעזאגט א קרבן א תודה, נו ער איז מחיוב צו ברענגען א תודה מיט לחם, יעצט ווער ס'עסט עס אין הכי נמי, איך קען עס עסן, די ניזק קען עס עסן, אבער וואס איז די חידוש? זאגט מיר ניין, מהו דתימא כיון דלחם הכשרא דזבח הוא, די לחם איז א הכשר פאר די קרבן, ס'איז א part פון, ס'איז א חלק פון די קרבן, לימא ליה את אכלת בשר ואנא אייתי לחם, דו עסט די פלייש איך עס, ס'קומט דאך צוזאמען, איז דו עסט די פלייש און איך עס די לחם, די צוויי זאכן זענען זייער געבינדן, ווען ס'ווערט טמא די לחם איז דא problems, על כל פנים, אבער איז ער זאגט אים איך פארשטיי נישט, דו דו עסט די פלייש און די פלייש קומט מיט לחם, די פלייש דארף מען ברענגען מיט לחם, נו און דו עסט די פלייש פארוואס דארף איך ברענגען לחם? קמשמע לן ניין, דו האסט צוגעזאגט, לחם חיובא דבעלים, דו האסט צוגעזאגט, דו האסט צוגעזאגט צו ברענגען א קרבן א תודה, א קרבן תודה מיינט דו גייסט ברענגען א בהמה צוזאמען מיט לחם, נו, יעצט, technically איינער אנדערש גייט עסן די בשר, אבער דו האסט ווייטער די חיוב צו ברענגען די קרבן כצורתו. פיין. איז דאס איז געווען מה שנוגע צו צו די דין פון נכסים וואס זענען בני מעילה, נישט בני מעילה. נכסים, די נעקסטע זאך איז געשטאנען אין די משנה נכסים שהם בני ברית, עס באלאנגט פאר א איד, למעוטי מאי, אילו למעוטי דעובד כוכבים, הא קתני לה לקמן, שור של ישראל שנגח שור של עובד כוכבים פטור. אז אונז, מען זעט שוין שפעטער אז די דינים איז אנדערש ווען איינער איז מזיק א גוי, וואס דארף דא שטיין של בן בני ברית? זאגט די גמרא, תנא והדר מפרש, אין הכי נמי, דא שטייט עס, בעצם דאס איז די גאנצע קאנצעפט פון די ערשטע פרק אין בבא קמא איז, אז ס'איז איין גרויסע כלל, יעדע זאך וואס גייט, וואס שטייט אין די ערשטע פרק, גייט שטיין מער באריכות שפעטער אין די מסכתא. איז וועגן דעם, אין הכי נמי, ס'שטייט נאכאמאל, אבער ערשט דא וויל איך דיך זאגן די קאנצעפט אין קורצן, און נאכדעם גיימיר עס אויסרעדן מער באריכות שפעטער. נכסים המיוחדים. למעוטי מאי, נכסים מיינט אז ס'איז מיוחד פאר א מענטש. וואס איז נישט מיוחד פאר מענטש, אמר רבי יהודה למעוטי זה אומר שורו חזק וזה אומר שורו חזק. דאס מיינט אויב מען ווייסט נישט ווער די מזיק איז. וואס מיינט דאס? לאמיר, די גמרא זאגט עס שטייט שפעטער, לאמיר זען ווי שטייט שפעטער מער באריכות מיר פארשטיין. גמרא תנא לקמן, היו שניים רודפין אחר אחד, זה אומר שורו חזק וזה אומר שורו חזק, שניהם פטורים. זאגט די גמרא אויך דארט תנא וואס די מפרש, וואס מיינט עס? ס'מיינט אז די גאנצע שטאט זעט אז ס'לויפן נאך צוויי אקסן לויפן נאך א דריטע אקס. און זיי לויפן און די גאנצע שטאט קוקט און מ'זעט צוויי at the end of the day מ'זעט א טויטע אקס ליגט דארט. ווער האט עס געטון? איז זה אומר שורו חזק, זה אומר שורו חזק, מיין אקס שטויסט, דו קענסט מיין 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 אקס, מיין אקס שטויסט נישט. איז יא, איז על כל פנים דער איז זה אומר שורו חזק, זה אומר שורו חזק. און קיינער ווייסט נישט, די הלכה איז ביידע זענען פטור, ווייל מ'האט זיך מחמיר אדער וראיה. איז דאס הייסט נכסים, איז זאגט די גמרא אז דאס מיינט נכסים מיוחדים, ווייל ס'איז נישט מיוחד פאר א מענטש. אונז ווייסן מיר נישט, נישטא קיין איין מענטש וואס די מזיק איז מיוחד דא. אונז ווייסן מיר נישט ווער וועלכע הונדערט פראצענט ווער די בהמה איז. זאגט די גמרא אויב אזוי שטייט שוין שפעטער, זאגט די גמרא אין הכי נמי, דא שטייט די rule און שפעטער גייט שטיין די case. במתניתא תנא א אנדערע זאך וואס איז מיוחד, פרט לנכסי הפקר. אה, הפקר, הפקר איז נישט מיוחד פאר א מענטש, אויב ס'שטויט א, שטויסט א, א, דו ביסט א victim פון א הפקר'דיגע אקס, איז הפקר פטור. די גמרא שכוח, און אויב הפקר איז נישט פטור, וואס גייסטו טון? גיי בילען, וואס גייסטו טון? יא, גמרא, וואס די תורה פרט לנכסי, גמרא היכי דמי, אי לא נגח תורא דידן הא תורא דהפקר, אויב מיין שור האט געשטויסן הפקר'ס שור, נו מאן תבע ליה, ווער נעמט מיך אין די תורה? ס'איז הפקר. אלא דנגח תורא דהפקר לתורא דידן, ליזיל וליתי, נו גיי נעם, גיי, גיי נעם די בהמה, וואס איז די פראבלעם? דו זאגסט אז קענסט אים תובע זיין אין דין תורה, לאז אפ די תורה, זעסט די בהמה? נעם עס, נעם זיין דיין אייגענע בהמה, האסט שוין באקומען דיין, האסט שוין באקומען דיין payment אויך. און וואס איז דיין פראבלעם? זאגט די גמרא ניין, בשקדים זכו ביחד. וואס איז געשען דא איז, אז ס'איז דא עפעס א ווילדע אקס וואס איז געקומען פון דרויסן פון שטאט. איז יעצט, די אקס דרייט זיך אין שטאט, קיינער האט עס נישט גענומען, ס'איז געשטויסן מיין אקס. און יעצט, מיין אקס איז געשטארבן, איך וויל איך יעצט גיין נעמען די אקס פאר payment, כאטש עפעס זאל איך באקומען דא פאר דעם. למעשה איינער האט אים אויסגעכאפט. וואס טו איך יעצט? גארנישט. איז פטור. פארוואס? ווייל ס'איז בשעת ס'האט געשטויסן איז נישט געווען נכסים מיוחדים. און נכסים מיוחדים איז ער finished. פיין. רבינא אמר, נגח ואחר כך הקדיש, נגח ואחר כך הפקיר. ניין, מען רעדט דא אז מיין אקס האט געשטויסן דיין אקס. מיין אקס האט געשטויסן דיין אקס. און אינמיטן די process, פאר איך גיי דיך נעמען אין די תורה האסטו געזאגט הרי זה הפקר, האסט מפקיר געווען די בהמה. איז דעמאלטס, יעצט again, א שור קען איך נאר נעמען מגופו, איז גארנישט, איך קען גארנישט טון. איך קען שרייען, איך קען טון וואס איך וויל. אדער הפקר אדער הקדש, דו ביסט א שיינע איד נאך אויך. גייסט קומען אין בית המקדש מיט א גרויסע אקס, אלע כהנים גייען זען, או אה, גרויסע generous מענטש. גארנישט, א אקס איז געשטויסן, און דער מענטש האט עס מקדיש געווען, קענסט אים גארנישט טון. איז ניין, ווייל סוף כל סוף מענטשן ווילן נישט מקדיש זיין זייער בהמה, זיי פארלירן די value פון זייער בהמה. אבער הא? ניין דארף נישט, ס'איז נאר מגופו. א שור תם צאלט נאר מגופו, ער דארף גארנישט איז פטור. יא, אה, אז לאמיר זען, איז רבינא אמר למעוטי נגח ואחר כך הקדיש נגח ואחר כך הפקיר. תניא נמי הכי, יתר על כן אמר רבי יהודה, אפילו נגח ואחר כך הקדיש, נגח ואחר כך הפקיר, א בהמה האט געהארגעט א מענטש. ווי די הלכה ווען א בהמה הארגעט א מענטש הארגעט מען די בהמה. יעצט, דער מענטש איז, דער מענטש האט, דער בהמה האט געהארגעט א מענטש, יעצט נעמט מען די בהמה דין תורה, אזוי איז די הלכה. מען נעמט evidence און די בהמה, און נאכדעם ווען מען establish ט די בהמה האט געהארגעט, גייט מען הארגענען די בהמה. ערגעץ, אויב ערגעץ אינמיטן די process האט ער מקדיש געווען די בהמה, איז שוין נישט נכסים מיוחדים, ווייל ס'איז נישט מיוחד פאר איין מענטש פון beginning ביז די end פון די שטויסן ביז די end פון די due process, אויב at any point האט עס נישט באלאנגט פאר די זעלבע מענטש נישט נכסים מיוחדים, איז די הלכה איז די בהמה הרג'ט מען נישט. שנאמר ויעיד בעליו והמית איש, אז מ'איז מעיד אין בית דין אז ס'האט געהארגעט א מענטש, עד שתהא מיתה דארט מיינט אז ס'איז א מועד און whatever, בקיצור, און ס'האט געהארגעט א מענטש, אויב א מועד האט געהארגעט א מענטש, איז אז די מועד וואס דאס מיינט די חלק פון קומען און זאגן עדות אין בית דין אז ער האט געהארגעט, והמית איש, עד שתהא מיתה והעמדה בדין שווין כאחד. אז די מיתה מיט די העמדה בדין, דהיינו דאס אז ס'האט געהארגעט, און דאס אז מ'האט עס געברענגט אין בית דין זאגן דער אקס האט געהארגעט, ביידע פון די זאכן דארפן זיין ווען ס'האט באלאנגט פאר די זעלבע מענטש. נכסים מיוחדים. וואס? מיין בהמה האט געהארגעט א מענטש. יעצט, פאר מען האט געהאט א chance, פאר די אדער whatever די משפחה האט געהאט א chance מיך צו רופן אין די תורה, האב איך געזאגט דער שור איז הקדש. אדער דער שור איז הפקר, יעצט קען מען שוין נישט הרג'נען דער שור. ווייל דער שור איז נישט מיוחד פאר איין מענטש און מיט גענוג הענט. זאגט די גמרא פארוואס נאר ביז העמדה בדין? אפילו לכאורה וואלט מען געדארפט ווארטן ביז נאך גמר הדין, ביז נאך מען establish ט די פסק. דהיינו די נפקא מינה איז אויב אינצווישן די העמדה בדין און די גמר הדין, דהיינו אין די legal process האט ער עס מקדיש געווען דעמאלטס. וואס איז די הלכה דעמאלטס? גמר דין לא בעינן, הא השור יסקל, השור יסקל גמר דין הוא דכתיב. אלא אימא עד שתהא מיתה, והעמדה בדין, וגמר דין תשובה כאחד, מ'גייט נאך איין שורה, על כל פנים אז ס'דארף זיין, די גאנצע process דארף זיין ווען ס'האט באלאנגט פאר די זעלבע מענטש. דאס מיינט נכסים מיוחדים. נכסים מיוחדים מיינט אז אויב א אקס האט געהארגעט, דארף די הארגענען, די נעמען אין די תורה, און די בית דין פסק'נען דארף אלעס אין יענע process דארף האבן געהאט באלאנגט פאר די מענטש. אויב at any point האט עס נישט באלאנגט פאר די זעלבע מענטש, איז הרג'עט מען נישט די שור. דאס נעמט מען ארויס אין פסוקים. די נעקסטע הלכה אין די משנה איז געווען, חוץ מרשות המיוחסת למזיק, מ'איז נאר חייב אויב די בהמה שטויסט איבעראל, אבער חוץ אויב מיין בהמה האט געשטויסן אין מיין אייגענע backyard, דו ביסט אריינגעקומען אין מיין backyard מיט דיין בהמה, און מיין בהמה האט געשטויסן אין דיין בהמה, נעמסט מיך יעצט אין דין תורה אז מיין בהמה האט מיך געשטויסן, זאגט ער, האלא, וואס זוכסטו אין מיין backyard, גיי ארויס, משוגעת. אדער דו האסט אריינגעברענגט דיינע עפלעך אין מיין backyard און מיין בהמה האט עס געגעסן. I'm sorry, ער האט, ער מעג עסן, ס'איז זיין, ס'איז זיין turf. ער מעג מזיק זיין, ער מעג עסן, ער מעג אלעס טון. דאמר ליה, ווייל די ניזק זאגט אים, פארוואס איז ער פטור? דאמר ליה, טורח ברשותי מאי בעי, וואס זוכט דיין אקס אין מיין מיין backyard? וועגן דעם איז ער פטור. און ממילא א שור וואס שטויסט אין א אין פארגעס נישט שור וואס שטויסט אין anything איז פטור. any זאך וואס מיין בהמה האט געטון אין מיין backyard און דו האסט נישט געמעגט דארט זיין, בין איך פטור. האסט נישט קיין רעכט דארט צו זיין. איז דאס זענען די דריי דינים וואס מ'האט היינט אדורכגעטון. נאך דעם שאין בהם מעילה, האט מען געזען אז מ'רעדט פון קדשים קלים לויט רבי יוסי הגלילי, און לאמיר זאגן מ'רעדט פון שלמים, דאס מיינט אז מ'קען נעמען חצי נזק מגופו, גיי איך נאר קענען נעמען פון די בשר, אבער איך קען נישט נעמען פון די בשר קעגן די אימורים, דאס מיינט אז למעשה אויב די חצי נזק איז 100, גייט זיין א case איך וועל נאר קענען נעמען 75, ווייל איך גיי נישט קענען נעמען די value, מיניג אז אסאך מאל גיי איך יא קענען נעמען אויב די בהמה איז ווערט מער, אבער אויב אויב די בהמה איז ווערט בצמצום, און און חצי נזק גיי איך נאר גיי איך נישט קענען נעמען פון די בשר קעגן די אימורים. דאס איז אפילו לויט רבי נתן, אפילו לויט די רבנות, לויט יעדעם איינעם, דאס איז די ערשטע הלכה אין די משנה. די צווייטע הלכה אין די משנה איז, אז מען רעדט פון נכסים מיוחדים, דאס מיינט לאפוקי הפקר, לאפוקי אז אפילו ס'איז מיין בהמה איך האב עס מפקיר געווען אינמיטן, די אלע זאכן קענסטו גארנישט טון, ווייל ס'איז נישט נכסים מיוחדים פאר א מענטש, און ס'איז נישט נכסים מיוחדים פאר מיך פון אנהייב ביזן סוף. און די דריטע הלכה האט מען געזען, אז א בהמה איז פטור אויב ער האט מזיק געווען אין זיין אייגענע רשות, ווייל דו האסט נישט קיין רעכט צו זיין אין מיין backyard. זאגן ברכה.